Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Mongodula Tato. Saya mau ajak naik motor teman-teman dari kota Gorontalo menuju ke Isimu ya. Jadi terus akan lihat suasana terkini jalan menuju dari kota ke Isimu. Jadi buat teman-teman yang baru ketemu dengan channel saya, jangan lupa dukung akan channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Oke ya?
溜まってとうとうlo inulo o atino o malita ora salwa o lamita dirio polimuang o bawangi dabu dabu lo tamate bomelang bolalangu ora salwa mololongo dabu-dabu liolo ulondalo Wanulito mola melo ilangangoto saria ilo dabu-dabu panelio mo opio aro dabu lo tamate bomelang molalaku ora salwa mololongo deri langitio dabu-dabu liolo ulondalo dabu lo tamate to hulo inulo o atino o malita ora salwa o lamita dirio olimuau o bawangi dabu lo tamate bomelang molalaku ora salwa mololongo deri langitio dabu-dabu liolo ulondalo Wanulito mola melo ilangangoto saria ilo dabu-dabu
tahu